An cï kɔc mɔ̈ɔ̈th, bäny cï guëër tënë kedhie, la kɔc dït ke Juɔ̈r Koc, nyïïrke ku diäärke. Ka juëc, cïn ke cuk të lɛc nɔm aake lueel, so an cï bï bɛ tɔ thïn arëët. But kë thiëëc kaar ba nyuɔɔth, kë cɔl nyiny käŋ ku talent, acie rɔt töŋ gɔl abac. Acom tim, ku bï aa tim bï luɔɔk ku bï riɛɛr, ke piny ee com ëthïn, ku pïu ee ke tääu, ku akɔ̈l. Ku bï gël apiɛth ë tim ë ke cil. Yen ke caŋ raan, koon ë Doctor Cuti, ë cɔl Röŋ Ayɔ̈ŋ, ë nyan ɣäl Adumɔ̈r. Yen ke thiaak wala, le ku dhïth Amɔ̈ɔ̈r. Amɔ̈ɔ̈r Madiŋ Aliɛɛr, Ler Kuac. En ke manden. Rok, tɛ̈dë ku young people ë yeŋö ë tïŋ. Lakin kɔc dït wei yic tën anyickë. Röŋ Ayɔ̈ɔ̈m en ke piɔ̈ny Anyanya one. Ku lueel, thou acï lëu jiëc cɔk kääc. Baai arum ŋuɛ̈ɛ̈n ë thou, jiëc acïn dhiɔp aŋuɛ̈ɛ̈n ë thou. Baai arum panda. Ee yen ë tïŋ. Death cannot stop Anyanya One. And I think there later on, Rok, ya Ayɔm Thoŋ Lual kɔn cï baai piɔ̈ɔ̈ny. Ɣɔn yen Ayɔm Thoŋ Lual ë luel, thou acï lëu bï stop, yeah. The same meaning, kɔc ë dït. Okay, they didn't live to see their legacy was fulfilled by the SPLM later, bï baai bɛ̈ɛ̈i bei. So, an cï veterans tënë kedhie aca ke loor. Veterans, they include Kuɔl Malith, yen ë wun Kuɔl. You all know how he felt. Cuti, ë nyiɛc ke nyan thïn koor ë gɔl primary P1. Wɔ tɔ̈ Khartoum. And then as she grew, she has shown talent and kept it on. The talent cï man ë cän lueel cï bɔ̈ bac. His own father, General Mabil Awar, a professional career police officer. He excelled, ku kuën thïn, ku ye raan kanitha. Mïth kɛ̈cken kedhie acäk bɛ lueel, aa röt nyuɔɔth. Aluel Mabil wɔ tɔ̈ Central Bank ëtök. Mïthke have shown a special talent. Atɔŋ ëtɛ̈tɛ̈n, wɔ jam telephone, lakin wɔ kɛn kan tïŋ, kë jäl tïŋ në ëtɛ̈n. Ɛn cï lɔ South Africa in May, go ayol laŋ ke laŋ kë taŋ kɔɔr, ë cɔl Women Evolve. That book, Women Evolve, it means something. A woman empowerment. Woman empowerment acï tïŋ Gambela në Chuti. And she's on the path. Ku lɔ nyande Gambela në cɔl Aker. She has shown that talent. Aya, and surprisingly, and tïŋ nyan Kuɔt. Cɔl Nyaŋ nhial, yeah? She's another talent on the way. So talent, ë laŋ environment den in cil. To conclude, kë ba lueel, thɛɛr wäär kɔc aa riɔ̈ɔ̈c ë nyïïr cï piööc, kɔc juëc, especially kɔc tɔ̈ diaspora. Ee raan jam lueel, Akɔɔr nyan thiinden la wun ke 17, 17, 18, cän bï lɔ control. Aye luel a wɔ ye riɔ̈ɔ̈c diäär cï piääk abï liääp nïm. Kënë cut disprove man. She has been a good mother. Ku academic. Cï man ye luel Maluŋ Luɛth en, she has chosen a rare specialization. Wäär len Kurut bɛ̈i, Kurut ben wɔ ke bï invited cards, bɛ̈n ke de Aluɛl Cuti abï bɛ̈n. Go gam ŋät, gam a card, go luel Cuti, what next? What she said, aluel an bï bɛ ja rëër määth bä mïth cï muk. Please, maŋkë kën na diäk. She has demonstrated a good mother. Ku abï mïth ke baai ëbɛ̈n, cie mïth ka body de tök. Mïth ke baai ëbɛ̈n, paan Junub abï ke treated. So duɔ̈kkë riɔ̈ɔ̈c ë yic cï piŋ. They are good. My own wife, ë piŋ ku aca bï encourage. A masters la Dundee fi Scotland. Now ka loi kek an tɔ̈ Junub tënë akɔ̈k piɛth kɔ̈k. So aca luel luel, nyan cï piëëc cï thiak, no. Lakin nyan cï piëëc acï rëëc. Amɔ̈ɔ̈r ka tïŋ, yen manden. Amɔ̈ɔ̈r akën piëëc. Lakin mïthke apiëëc kedhie, a graduates. That family a role model. Ku man ë role model, luɛl yïn wut Koc, yïn wut Juɔ̈r Koc, look at that family, look honored. Acan bï families kɔ̈k tïŋ. Ë ca luel a ba gääu ba kënë daak. Acan ɛn ë cï lɔ Malakal today, when my boss, Doctor Addis Ababa. But we made it. Bu that question there. So, once more, we cak leec.